KHAWNGêka HMÃI Ziaktu Hriata te a tleidang trang belan ka phalo uiten ka auche val nun neman ngai lungrun lo kir lela e engdon lo te ni leng dunang mi mang ka pian na karun hi itel lo chona zaw lua ka tona nawang nuar lul su mi u du lai nang lo chu ke katan wan pui chang hian an moi lo shil hai riang wal mai ka ni e khatiang hlate khoi hriat nge ni a ka phua ve liao liao mole chimveng nulari khumi khi ka thin lai e ma atana ka phua lom ma ni kan fe ho chol muna kan in ti taw rawa kan lunga han len zia mai chu ka soingam si lo letter han fly ngot donila thin ter tek khi nei rowa adu lo mel mang pe chevel hian kholai lun lai min tar sak hlau bok si o animo hei midang izong tina emni chungte chu thian pazawa malak tir chi ni chu ani zong zana pian pui lo le hre phak me lovania itan te chuan puloya bong po akher thudu hialang chu mole hote igitar hrui thum lek khada la thian pazawa chui han zong ngal te ang pireng te lu ka alo tole vung to ang chu ti in thian pa hroya chu ka som chuaka zaw HMãI lena zonga kan chuak ta chu soi ange nge in pireng te lu ka a zo zial to torot ut mai pak bial khului lui chungin alo nui vun vuna asiku tar tong le mel chebim bem zet mai amit bul nge mai chu kongko ngengin alo din on tir bui boka ma semo he asiku tar hi soi chiat sak therol kanin em le veng tin thuta min phur kwal tu le ramwa lui kal kong zong min chok jang khai tu ni tlat ma se khalve mi alo mai la zan tlana ngai truma ka ban han kham thin zia kha o amita bul miau si a nunglama tanga torchlight sel thuma konglo en sakha angai tlat thin si ani athom te la hi ngai tona ti sa changna om khau deuh tum phei chuan a sexy riau hena hriata pastor le kokhan upabula phei chuan khal rik chi po wani su an sita chi a hi thuk atia an res chi mai hi chu chhuun vun hi atita thina ro pui thei khop mai dangni pani chu invaron thleng har ve mole mi khwal nula rim tur ka huala sin hei kan tlai trep to alom ti rui kalang u alo tingal bora aku va ena chil perleng ura min biak zo nu chuan asiku tar zurui mel pureng kongko telova ding theilo chu ne so zetin an phi thowa tilmu so ke hla om khopana in an khik nung ta le arik dan chin hriat to kha ti chuan kan pathum chuan torchlight eng ringin kanin phur ta lom mi khwal nula omna in kota chuan chhuduk ti in min din pui chuta kongko om ngal lo thingfa kan han zong le te a thingfak pali ngot manga eng motia kan kam din nuwa chuan kanin zuilut ta thama ani yang pati thi thiam thoveng hel hol tak mai le tong kam thiam pher bula hi chuan kan nui vur lo po in kan zak vong fo hemi zani ro hi chuan zana tong lovin kan nui tluan ani bere zanlama kan soi hot le rot phur ang nge in luikal tur chuan kanin phur chuak dun le ta nge a thian pa hroi aro chu lo lama ti tur anei awangin alo tel ve thei talovani furwa tui hulchan tirani awangin metal rod kan han pen san ta chule kong zong alo nal na meu mai kong khwara tui ho lo tling nen tharum nen meu siku tar tlan thei to kan tlan nu chuan ke in luidung kan pan le ta thunga sanga an lo lut thaboka kalmasa kan ni hlau bok nen sanga chu ro thlalian le chang khat zet mai paruk ngot khata kan man nuwa kan ho ta ni siku tar kanan chuang le tur chu ka hu phur ru khop mai konga chena nal ro pui mai si a kalam ain kan ri to bok nen ma sele akhal tu hi hetiang lir thei khal tur hi chuan kamirin berani thung ke kal bik ngot thu om heksu kanin phur chho le ta lom le thian pa hi zong mi mak danglam chung chuang zo fa te mai ni lo ring mi zinga ama ang om ei lo tur aziang phei hi chu kolkil thleng pon dap ruk ma ila tin ther tiat po kan dap chuak le lo nge
Scooter kong chengam le apu ang boka mel chiapon le nem le nala ke ni pani zamo thom chhuah vin tu kamin hantlan pui chu har sat vengang mai akhal tu in athunun ne hrimale kan latlulo mai ni a mel chiata wanga tharum lama mal somna adong hnem bik deuh po hi ke katan mal somna halo ni vele zel khu athim deuh chul to awangin dashboard atangin torchlight sel thumarun phora hi englai po a scooter mun ngak tu ani kein nunglam atangin kong kalo chun eng le tanta kan tlan ve zela kong chele nal wangi ro chuan kan tlan sak theilo thung kong chelaya kan han tan deuh trumpon anunga chuang jok chuk talo chuan a khal tu jokin min chuk khala anor kai le mai thin engeni ve scooter headlight kan itlat officer driver nei ang mai ni in kain tre phial chian pa ha tho huam le thlandim chu atak tur thato kher mai ha thi phul kaya abe fe nu chuan kong chuk eu kan thleng ta lol maya heta tang hi chuan chuk eu hlirin kong pui metal rod kan po to dona wangin chola rota zialte zu in kan thu khomuang ta ani ti chuan le engtik lai alo lak man nge ti po ka hriat lo bu troi tui plastic bottle khat zet mai aron rek chuak ta mai le chei le in thlen hoina awan ni don em phur zetin kong thla ka lut thla a mau juk satin mau thei pahni nen ka chuak chole rang kher mai nui vun chungin melo chema me enga ti pa in kan han dom dun ta ni chu no khana chu kan tlak pop dona lem ni ba ka lem man lo ka phu thot mai karei luak ka pot luak chang ni lovin ek thlengina pot chawang ti hla om takani ka wak zui tuar lai chuan tinge ataki ti mi te chu alaron ti thum hlut le ngala wak te su e adal lutuk zok khoilam zurim nge tuina ni chopola awi ang muk le ngala tuisik muam chunga chu bel thlir ne nain ang reng khatiang ke in pelo reng katia nui vun chungin kani hlo don zuk nia kain vekanga ni mailom kan khamlo kalo hlau ruk na kalaya nizana pirengin min pe kani hi handana mai tur ka hresi lova an ek in tui kenna bura ka ruwa kalom awi po ka hrela ve a zu tui hrelo ani kha vailo tui rim po a ui mek zel ti hreta che min la ti zui er le ngal ti chuan le du to ka ai nu chuan a kai ve thei tho ni miang zu in mi alo chung po a ni leng zan kho a ruider pe le thiam kha ni tlat kalang ti le tho arwala a scooter thir chabok wak thiama chuan kanan thuri le tarut ru chunia kong chuk ewa chuan anung lovin kan lir thlabup bupa a scooter hi anung lai ri le nung lori hi arik dan in ang deuh reng an thom chuari ero ain ang lo mai chowani bur chelir ate pahni bur chelir chunga kan chuang ani pere kong pui kan thlen dona chuan karani nge an tia metal rod rap phache in anung ta thluk atia anila akai phur to athi le mai a hlawaniang chu an full rest tamai le chuvun natia aklat sa thla rualin kongko kan thleng der scooterin chuduk ati rualin luikora kanin delut ngal roi maya awahan na te lul ka bo be me ka thian pa chu aron room tu atu a tote ka to te lawnia aron ti trok mai chaltuai vutin ka thova kai tho tange tilo chuan ka scooter headlight ken torchlight lo la eng vu chu ka wachara thian pa ron thonen chuan athir chebok wak thiam zamo rol pu chu kan han tung nunga kongpuya kan han choi chhuah nu chuan stand om heklo kan mi dum ruang mu thor maya keni pani chu kan nalai te in tapin na kan ti apiang kan ril ton ta vela scooter pedal over awanga nung thailo nga pa in me kan chema engwanga khatia tlan lut tamai nge ani kan zota min en runa chuta hre chuak thudan yang chu a mui hup chut pa in khonge ka HMÄI aron ti tamai ameng phok si a ain volo mi kalo tingot pek hei a omlo ti pa aron then chu karei a po hi lutu a hlai thathlom te reng nen khan mo a pathumin lo bo vekani chu a then ko hiau mai ka mu chuan ka lung te ati che hial mai ama la chu ka mutar ngal bo ya
an then om putar zang kul nilum ai hani hlanga nui thin nen khan an in ang lutuk zongang ti le tho arwala maktaber chu a han hnia thi mi alo khani ti chuan a rei fe kan zon hnuwa kan hmuta hrama ente mo halema lo nia kipon ka hre ve chialom halema vuat ti hi ka lo hrengai lo reng reng ma se awan poile zel em a halem pathum zinga alai ber chu alo balta tho mai tuna chuan a fai fuk tha thei to mi alo wangle atop ta